Хакас хазна университеті 10, 11 класстардағы ӱгренҷілер паза колледж, училищедегі оол-хыстар аразында ӱзінҷі чылы изере олимпиада иртірче. Піліс маринда Хакасияның аймах пулуңнарынаң, ідӧк хонҷых Минсуғ районынаң чылза кибірлі 1000 артинаң кізі араласча. Пу кӱн олимпиаданың пастағы чардығы пасталыбысты. Постың пілізін алты аймах предметче сыныхтирға 300 оол-хыс чыылыс парған. Оларның 80 проценті биологияны таллап алған. Анаң пасха сынағлар тіллернең палғалыстығлар, ол санда орыс, англия паза хакас. Пос тілінҷе пілізін тоғыс кізі сыныхтаан, кӧбізі хакас гимназиязынаң. Тӧреен тілім ол хакас тілі, ол мағаа чағын ла, чем орыс тілі. Мин сағынғам хакас тілінең аралазарға, аның ӱчӱн сағынчам сағыстарымны піліп аларға, хайди мин пілчем хакас тілін. Олимпиада чылда ікі хатап иртірілче: кӱскӱде паза хысхыда. Аның полған на чардығында пірер ле предметче сынағ иртерге чарадылча. Прай тізең 17 аймах предмет. Постың пілізін иң артых кӧзіткен, сыйыхтығ орыннарға турысхан оол-хыстарға ЕГЭ салтарына хоза 5 балл тоғынып аларға чарир. Анзы ӱгренерге кірчетсе, Хакасияда ла нимес, ідӧк Сибирьдегі вузтарда санға хайди даа алылча. Пасха чирде поступать поларға, ниме, личное достижение тоже идӧк кирек, грамоталар хоза тоғынып аларға, чтобы, кем пілче, может, пасха вузтарда идӧк саналарлар, хозалар паалар киліс парар. Паза, да, ниме пілчем, аны піліп аларға. Школа тоосчатхан чииттерге піліс мари ЕГЭ алнынҷа предметтерні орта таллирға паза постың кӱзін паалабызарға полысча. Мында оларға ӱгренерге алҷаң сынағларға тӧӧй тоғыстар пирілче. Ит кӧрерлер, постарының кӱстерін сынап кӧрерлер, и, ниме, чайғыда пісер кірчетсе, уже пілерлер, хайдағ заданиелер полар, хайдағ, ниме, хығайға айландырарға чарир. Аннаңар вот пу ікі мындағ пӧгінніг олимпиада, ол пастағызын тесттерге тимнебізерге, ікінҷізі хоза баллар алып аларға. Алнынзар чол олимпиада Хакас хазна университедінде Азых ізіктер кӱннері тузында иртче. Мында ӱгредіг оңдайларынаң таныс поларға чарир.